Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg tshwj xeeb yog cov tub yug nyuj na yom. Ntawm no kuv yuav los tham txog hais tias kev mus nrau tshuaj tiv thaiv kab mob nyob rau nyuj twm nws zoo li cas na yom. Nyob rau ntawm kuv tus kheej no yom, kuv tus kheej no ces kuj tham raws li pas xub kas ntawm kuv los yog yav dhau los kuv kheev tu nyuj tu li cas xwb. Qhov no ces tsis yog muab los khav yom, rau qhov tias kuv kawm kho mob kho tib neeg xwb, kuv tsis tau kawm kho tej tsiaj txhu no yom. Ces kuv yuav tham raws pas xub kas los yog kuv tau kheev tu nyuj los nws tu zoo li cas es yus cov nyuj thiaj tsis tuag aws na yom, thiaj muaj qhov tias loj hlob zoo nkauj tuaj, nws yuav rog zoo nkauj tuaj na yom. Ces yus tua yees hais tias yuav nyuj yuag coj los tu kom yus cov nyuj loj rog xws li luag tej nws zoo li cas na yom. Nyob rau ntawm kuv tus kheej nyob rau yav dhau los no ces nws zoo li no yom. Kuv muaj peb hom tshuaj na yom, peb hom tshuaj yuav nkaug rau tus nyuj. Ces ntawm kuv tus kheej no ces kuv yog ib tug neeg kws nyiam tu tsiaj tu txhu na yom, ces kuv kuj thwj ib qho tias kuv yuav cov nyuj yuag los yog cov me nyuam nyuj los yog cov nyuj laus los ib yam kuj tau yom, cov yuag yuag lawv muag tus nqe pheej yig los yog lawv thaj tsam muaj mob lawm na yom, ces lawv muag pheej yig na ces kuv yuav coj los yug na yom, ces kuv nkaug tshuaj tiv thaiv kab mob xws li muaj peb hom, peb hom tshuaj kuv nyiam nkaug rau nyuj na yom, ces nws muaj xws li ntawm no. Hom thib ib no ces hom nkaug kom nws, nkaug kom nws cov ntshav no khiav tau zoo na yom, nws thiaj tsis muaj mob nyob rau nws cov ruaj nrhaw na yom. Ho hom thib ob no ces yog hom nkaug kom nws muaj, thaum yus nkaug cov tshuaj tiv thaiv kab mob ntawd lawm no ces yus ho los nkaug cov tshuaj tua tus tua cab thiab yom, tua cab, ces kom nws tsis txhob muaj cab na yom. Ces hom thib peb ces kuv nkaug cov tshuaj, cov tshuaj no yog cov tshuaj tua, tshuaj npa nploos na yom, tshuaj npa nploos. Thaum uas nws tsis muaj mob lawm ces nws yuav tsum noj qab tuaj tab sis kuj yuav tsis npaum cas thiab, yog yus muab tshuaj npa nploos ntxiv rau ces nws kuj yuav ua rau nws qab los tuaj yom, ces nws kuj yuav tau noj cov zaub mos zaub laus los nws yeej noj tau tib si. Yog yus tsis nkaug tshuaj npa nploos ces nws tus tsis muaj kab mob lawm tiam sis mas nws yuav tseem xaiv xaiv zaub na yom, nws yuav noj cov zaub mos mos xwb na yom, ces nws yuav muab cov zaub laus nws tsuj puas tas na yom. Ces qhov ntawm no kuj yog ib qho kev ua rau yus cov daim teb zaub nyuj ntawd nws yuav puas tsuaj sai na yom. Yog li ntawd yus kuj yuav tau nkaug tshuaj npa nploos thiab kom nws noj zaub kom tsis txhob xaiv zaub na yom, yog nws noj pos kab tib kom nws thiaj li ua rau nws noj tau cov zaub ntxhib zaub mos sib xyaw, nws thaum nws thais los thiaj thais tau xab duaj na yom. Yog tias noj cov zaub mos xwb ces ua rau tus nyuj yuav tso quav ua kua na yom, ua quav, quav yuav ua kua heev ces nws pob tw los los quav na yom, ces nws kuj tsis zoo nkauj na yom. Yog yus nkaum tshuaj rau lawm no ces nws yuav noj zaub mos thiab zaub ntxhib thiab los yog zaub laus thiab ces nws ua rau nws thais xab duaj na yom, nws pes kob pes kob ces nws yuav ua rau nws nyob tau huv huv, tus nyuj yuav huv huv na yom. Ces kuv yuav los tham txog kev nkaug tshuaj me me li no rau ib tsoom phooj ywg yom. Qhov no ces tham ua kev paub xwb, yog hais tias nej muaj ib lwm yam tshuaj uas zoo tshaj ntawm qhov no no los ho tham ua kev paub rau hauv saum huab saum cua no, peb ho sib tham txog kev tu tsiaj tu txhu seb zoo li cas, rau qhov tias peb Hmoob no ces yog ib haiv neeg uas tso tsis tau tej tsiaj txhu ntawm no yom. Ces tus peb Hmoob coj dab coj qhua no ces nyob qaib npua nyuj twm no ces peb yeej tso tsis tau tseg, rau qhov tias peb Hmoob ces thwm kev dab kev qhua hlob hlob ces peb yuav tau tu na yom. Ces leej twg muaj pas xub kas los yog leej twg muaj tej yam zoo los ho tham tham rau saum huab saum cua no thiab peb ho ua kev kawm, ua kev paub ua ke yom. Nyob li ntawm kuv ob tug tshuaj ntawm no ces kuv tsuas tham nyob nyob li ntawm no xwb yom. Yog tias lais la iaj leej twg nab xoom cai, leej twg xav paub laj iaj ntxiv los ho hu xov tooj tuaj rau kuv tus lej xov tooj yog 030993094 na yom. Ces kuv tsis yog tias lam muab los khav na yom, kuv cov tshuaj kuv yeej swv pab cas los ntev lawm na yom, ces kuv muaj cov nyuj yuag na yom, kuv yuav nej tiv tam kuv qhov clip ntawm no tau pais saib zoo cas na yom, kuv muaj cov nyuj yuag yuag yom, kuv yuav tus nqe yuag yuag li kws ntawm tus nyuj piv xam tias lawv muag 7 lab 8 lab yog nyuj taj laj na yom, ces lawv muag 4 lab 5 lab rau kuv na yom, ces kuv yuav cov nyuj yuag lawm. Ho cov nyuj sib nraus yom, nyuj sib nraus ces lawv muag ib tug nws twb 10 tawm lab yom, ces lawv muaj muag 8 lab 9 lab rau kuv xwb na, ces kuv mam coj los kho, ces kuv kuj, qhov no yog ib qho kws ua rau kuv lub phoj lais caij los yog kuj yog ib qho lais dawb xwm ntawm kuv thiab na yom, ces qhov no tsis yog muab khav na yom, tham ua kev paub xwb. Ib tsoom phooj ywg nej muaj kev paub li cas los ho tham tuaj, peb ua kev paub ua ke na yom, ces lus tham nyob rau zaum no muaj li no xwb, sib ntsib dua.